Mi Redentor ta biba! Ora ku Dios a aparesé na Yòb den kapítulo 38, E a revelá Su mes na Yòb komo e Kreador. Yòb kapítulo 38, 25 i 26. Ta ken a habri un kanal pa deluvio, òf un kaminda pa lamper i strena, pa trese awaseru riba un tera kaminda no tin hende, riba un desierto kaminda no tin hende? Nos Señor, sinembargo, no ta solamente Kreador, e tin tambe un otro título i un parti krusial. Yòb 19, 25 te ku 27, Pasobra mi sa ku mi Redentor ta biba i ku na final e lo para riba tera, i despues ku mi kueru keda destruí, mi sa esaki, ku den mi karni lo mi mira Dios, kende ami mes lo mira, i mi mes wowo lo mira, i ningun otro hende. Mi kurason ta anhelá den mi. Kiko e palabranan aki ta revelá over Yòb su speransa di e salbashon? Ku e versíkulonan famoso aki Yòb ta demostrá ku e tabata tin algu di konosementu di e Redentor, algu di e konosementu ku maske ku hende ta muri, tabata tin speransa mas ayá di e graf, i e speransa aki tabata hañá den e Redentor ku un dia lo bai bin riba tera. E palabranan aki di Yòb ta mustra na loke ta e bèrdat mas krusial i mas importante den Beibel, Dios ta nos Redentor. Sí, Dios ta nos Kreador. Pero den un mundu kaí, den un mundu di pekadónan ku ta kondená pa muri eternamente den nan piká, nos mester mas ku un Kreador, nos tin mester di un Redentor tambe. I esei ta presisamente ken nos Dios ta, nos Kreador komo nos Redentor. Isaías 48, 13 te ku 17, Seguramente mi man a funda tera, i mi man a drecha e span di e shelunan. Ora mi a yama nan, nan a para huntu. Boso tur reuní i skucha. Kual di nan a konta e kosnan aki? Señor ta stim'é i lo ke kumpli ku deseo kontra Babilonia, i su brasa lo ta kontra di e kaldeonan. Ami, sí, ami a papia. Di bèrdat, mi a yam'é, mi a tres'é i su kamindanan lo prosperá. Ala serka mi, tende esaki, for di e prinsipio mi no a papia na sekreto, for di e tempu ku el a tuma lugá, ami tabata ayanan. I awor Señor Dios i su Spiritu a manda mi. Asina Señor, bo Redentor, Esun Santu di Israel, ta bisa, Ami ta Señor bo Dios, kende ta siña bo pa bo prosperá, kende ta guia bo den e kamindanan ku bo mester kana, i ta for di dje den tur dos parti nos tin gran speransa di bida eterno. Juan un, un te ku dieskuater. Na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios. Tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bin na eksistensia. Den dje bida ta, i bida tabata e lus di hende, i e lus ta lusa den e skuridat, i e skuridat no a komprondé esaki. Tabata tin un hòmber mandá di Dios, ku tabata yama Juan, i el a bin komo testigu pa duna testimonio di e lus, pa Tur ku kere pa medio di dje. E no tabata e lus, ma el a bini pa duna testimonio di e lus. Esaki tabata e lus berdadero ku ta lusi tur hende ku ta bini den e mundu. E tabata den e mundu, i e mundu a wòrdu trahá dor di dje, i e mundu no tabata konos'é. I el a bini serka esnan ku tabata di dje, i esnan ku tabata di dje no a risibié. Ma na tur esnan ku a risibié, Na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber, ku no a nase di sanger, ni di e boluntat di karni, ni e boluntat di hende, ma di Dios. I e Palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, gloria manera e unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. Den e pasashinan aki, kon Juan ta uni Hesus tantu komo Kreador Komo tambe nos Redentor, e referensia na Genesis unu unu. Mundu a wòrdu trahá dor di dje, ma tur esnan ku a risibié, na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, na esnan ku ta kere den su nòmber. Juan unu, dies te ku diesdos. E tabata ta den mundu i e mundu a wòrdu trahá dor di dje, i e mundu no tabata konos'é. El a bini serka esnan ku tabata di dje, i esnan ku tabata di dje no a risibié. Ma na tur esnan ku a risibié, na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber. Ta hasi e konekshon entre Dios komo Kreador i Redentor inseparabel. En bèrdat, ta solamente pasobra E ta nos Kreador, E por ta nos Redentor tambe. Si nos tabata tin solamente un Kreador pero no un Redentor, Ta ki speransa nos lo tabata tin? Kiko bo ta kontestá bisando over dikon Hesus komo Redentor ta asina importante pa nos?